Mbak, Mas, lagi dengerin lagu apa? Lagi dengerin Joko Kendil. Jangan tak jangan tak kumiter pada yang pinggir. Nyanyi dulu dong. Kasihan, kasihan, kasihan. Satu lagi, satu lagi. Kasihan, Oke. Kak, besok gue jangan jemput kamu ya, Kak. Besok kau jangan jemput kami lah. Kenapa pula? Ah, ibu bilang gitu ah, kakak cantik apa kau jelek lah kata. Ibu aku situ. Selamat siang bos, niki enten tiga nggih, laki-laki semua. Pripun? Aja diboto sakniki niki. Oh niki garis tunggal, sing niki purun. Iki gelem ra? Iki gelem ra? Lanang heeh. Oh iya, wah, coba yuk. Matamu. Tukang somai marah-marah mulu. Dia mau ngapain ngeledek gua? Dia mau beli somai apa ngapain? Lah terserah dia lah, dia mau beli berarti kalau udah di situ ge. Ini somai ngebul buat kamera gua rusak dah. Biarin, emang nggak sengaja gua supaya ngebul kamera lu jelek kali. Ya masih mending gua mah punya HP. Kalau gua enggak. Lah punya HP dibegal. Begal kira saya udah nggak kuat beli lagi. Ya apa kemarin udah gua kasih yang baru. Orang boleh orang ria ntar sangkain mah si Akang kebaikan diungkit-ungkit. Jadi apa bae lu beli somai apa ngomong segala ngomong. Ini somai ngebul banget ini. Biarin biar ngebul. Ntar kalau kebakaran lu kerja naik apa begawe? Kebakaran banyak gua ganti banyak. Pakai apa? Gua sih goblok banget lagunya deh. Lagu lu nggak semenggal lu. Orang ada tuh jelek. Ada tuh songong ya. Iya, banyak banget yang nanya, Mai. Apa? Bang, itu kabel Telkom itu pare apa gitu. Ya, gua kasih tahu nih. Ngapa? Lah lu ngapa jelasin mah jelasin ini kabel mukanya. Telkom. Iya, kabel Telkom itu apa? Itu anu kacang panjang. Kacang panjang. Iya. Coba lihat bocah songong banget tuh Mai beli somai. Tuh. Idih. Ngapa? Ya Allah. Bocah goblok kalian. Marah-marah mulu lu. Marah-marah lu panji gua pada segala ngacak-ngacak ini lu ada lu jelek lu segala. Ini tuh kabel Telkom ini yang ori ya, Mai ya? Ini ori. Ini yang ori KW? Asli. Yang KW emang nggak ada. Cuma orang iyalah, orang yang dagang kabel Telkom tiba ngeluh doang. Yang lain emang nggak ada yang bisa. Emang itu ngapa nih kabel Telkomnya diikat-ikat begitu sian murun? Ya kan kalau orang diikat mah dia ntar ampar-amparan. Lah itu udah diikat di ampar-amparan tuh. Ya kan ini ngaduk-ngaduk tadi. Nih dia no pelakunya. Kan gua mau beli. Iya. Lu beli-beli lu emang ada lu jelek lu segala panci gua gebrak-gebrak. Apaan tuh? Ini apaan ini? Apaan tuh? Apaan? Apaan tuh? Mana? Apaan tuh? Mana? Di. Ini. Idih. Ini kebab. Bapau. Bapau terserah gua lah, gua yang ngomong. Lo terserah gua ngasih tahu, memberitahu. Emang orang boleh? Ya, gua orang Cibel enggak ada. Iya, orang jadi beli gua mah, somainya ge somai basi, somai apaan? Kabel Telkom apa? Oh, amat tiket tuh. Ayo nu saya. Oh iya, oh iya. Apa ini? Oh, dihajar kan? Oh. Jadi sekarang Mbak Ida pengennya apa nih, harapan Mbak Ida? Kalau aku ya harapan apa adanya baik, tidak bersayur, bersayur jelas. Harapan. Lesti sayang Rizky Billar, Rizky Billar sayang Lesti. Mereka saling mencintai. Karena baby L saling sayang, saling sayang, saling maaf. Dapat tuh sampai 200-an satu orang. Ya. Ini duitnya misalnya duitnya dikemanain? Duitnya buat jajan. Jajan semua? Ya. Tawuran, mabuk, nongkrong-nongkrong lah, udah gitu-gitu doang sih. Ya, kalau nggak dibacok, ya ngebacok. Iya. Gitu aja. Kan kalau kayak gini enak, duit kita pegang sendiri. Orang tua tahu sih, cuma nggak marah. Nggak marahnya? Orang tua nggak marah, cuman kayak lu bacok pakai apaan? Oh, ama tiket tuh. Jorok tangan lu itu tadi. Kontol lu. Tangan lu jorok. Ketika temen lu orang Sunda. Lah, lu nggak jadi jalan, bro? Nggak jadi, euy. Di luar hujan badak. Hah? Hujan badak? Oh, ama tiket tuh. Oh, ama tiket tuh. Sebutkan satu kata dengan huruf kata awalnya K. Katak. Katak, benar. Kapal. Kapal.